Tig iyan so kapagintaw o manga Muslim na panagombolay sangkaya palaw. Amay a tig iyan ka mala sangkoto a palaw na antonaa i result sangkoto a kapagintaw iran. Pmbaloy siran a manga baradosa sii ko Allah. Pmbaloy siran a manga Yahudi, odi na pmbaloy siran a manga Kristiyan. Pmbaloy siran a manga kafir sii ko Allah. Amay ka mala iran sangkoto a palaw. Pmbaloy siran a tig o manga ulama a manga mushrik. Amay ka mala iran sangkaya palaw. وما علينا إلا البلاغ المبين. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله الأولين والآخرين ورب الناس أجمعين. المالك الملك الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك. وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ إلا هالكا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أن اتقوا الله، حيث أن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون. ونبينا صلى الله عليه وسلم يقول في حديث الشريف: اتقوا الله حيثما كنتم وأتبعوا السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا: إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، وعضوا عليها بالنواجذ. وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, ang lahat ng pagpapuri sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya po ay tagapaglikha. At ang pagpupuri kapayapaan sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga taong tumatahak sa kaniyang landas. Na parito tayo upang tayo ay humingi ng kapatawaran sa nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyon ang tanda na tayo ay may pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahat ng nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang katauhan, tayo ay napili ng ating Panginoon na bibigyan ng gawain dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Mga kapatid at mga magulang, binigay sa atin ng Allah, binigay sa atin ng Panginoon ang relihiyon ng Islam na walang katumbas na relihiyon sa ating pamumuhay. Gayunman, ngunit tayo ay mga Muslim, may batayan ang ating pamumuhay. Kapag ito ay sa ating sinuway ang ating batayan, mawawala tayo sa ating mga halaga. Yun ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Katotohanan, aming nilikha ang mga tao na walang katumbas ng kaniyang uri sa aming paglikha. Mga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkaya a kaoyagoyag tano sa doniya na piyakasasangkaya o Allah. So langowan o manga taw a pphagitaw sangkaya doniya na adn a inisangkay ron o Allah Subhanahu wa Ta'ala a pinili iyan. Pinili tano niyan a manga Muslim a tito niyan a pmbabayaan sii sangkoto a kalawan a inadn iyan. Giyanan so manga ulama na pitharo iran, qala minal ulama, al-amru fil mujtama'il muslimin aw al-amru fi hayatil muslimin mabniyun ala thalatha. Fa idha lam takun dhalik, yakunu min arba'a, yakunu kafiran aw yakunu mushrikan aw yakunu 'asiyan lillah aw yakunu mubtadi'an lillah. So kaoyagoyag tano a manga Muslim na adn a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala a manga batayan. Ang ating pamumuhay, mga kapatid, sa mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating pamumuhay bilang mga Muslim, may mga batayan tayo na dapat nating pagpunan. Ang unang batayan natin, maging ang buhay natin ay mula sa Quran, at-tamassuk bi kitabillah. Gawin natin ang ating pamumuhay na galing sa banal na Quran. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man yabtaghi ghayral Islami dinan." Sino mang tao humanap na ibang relihiyon maliban sa Islam, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Walang tatanggapin mula sa kanya sa araw ng paghukom. Yan, mga kapatid, yan ang palatandaan na dapat natin gawin. Ang pamumuhay natin, kahit anong dapat natin gawin, kailangan natin ipagmula sa Quran. Dahil yan ang ating batayan. Kompleto ang ating Islam, ang ating relihiyon. Yan ang relihiyon ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ad-dina indallahil Islam. Katotohanan, ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa relihiyon. Katotohanan, ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng relihiyon sa kabilang buhay, o di kaya sa sangkatauhan, ang Islam lamang ang ating tatanggapin. Yun, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Giyanan, mga loks ami, mga pagari ami, aya kapasok a pagitaw tano na mbaloyag iyan oto a kaoyagoyag tano. A miyokit a giyangkoto a kaoyagoyag tano sangkoto a Qur'an. Giyanan so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man yabtaghi ghayral Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Sa dn sa taw a tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa mbabanog sa salakaw a kapit maliban sii ko Islam, falan yuqbala minhu, na di dn tarimaan o Allah. Sangkoto a tnday o kaoyagoyag iyan taman sa skaniyan na di dn so Allah. Giyanan, mga oripn o Allah, isa a minilbi tano sii ko kadakdakl a inadn sangkaya a kagiya kiyangaranan tano sa mga Muslim. Mga Muslim, aya pnggalbkn iran a giyangkoto a ikasosoat kiran o Allah, ang golalan sangkoto a kitab o Allah, giyanan so Qur'an. So a tig iyan so kapagintaw o mga Muslim na pananagogolen sangkaya a tlo. Amay a tig iyan ka mala sangkoto a tlo na antonaa i risorat sangkoto a kapagintaw iran. Pmbaloy siran a manga baradosa sii ko Allah. Pmbaloy siran a manga Yahudi, odi na pmbaloy siran a manga Kristiyan. Pmbaloy siran a manga kafir sii ko Allah. Amay ka mala siran a pmbaloy siran a tig o manga ulama a manga mushrik. Amay ka mala siran a pmbaloy siran a manga mawaraw i kalimo sa manga waraw sa Pmbaloy siran a manga mubtadi', manga pnggalbk sa bid'ah, a ipagomba sa sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay a pagpitan tano a manga Muslim, na panagontamanan tano a andamanaya i giyangkoto a kaoyagoyag tano na mabaloy a aya kaoyagoyag tano na so Qur'an. So Salman Al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu na miyapantag iyan. So a tig iyan a so Nabi ami a si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na apiya giyangkoto a play ba pano inipangndaon iyan rkami a kinikatagak ko hikmah. Apiya di sekasold sangkoto a siat na inipangndaon rkami o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inipangndaon rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkoto a kasold sa siat. Aw maribat so oripn o Allah na kna bo iplandagan o Allah. Ogaid na aya bo, maribat so manga mu'min, maribat so manga Muslim, na kasabapan so kasold iran sa naraka. Apiya so kandagang, so kalalakaw, so kandita, so kapangaroma, na sold o Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Imanto a tig o Allah, na piyomplit akn rkano so agama, wa atmamtu alaykum ni'mati, na go siyangkorna akn rkano a tig o Allah. So limo. Wa raditu lakumul Islama dina. Na aya, wallahi, so rkano a ipagintawon iyo sii sangkaya kawit, sii sangkaya doniya, so Islam. Ikadowa, manga oripn o Allah, a kailangan na mabaloy tano, mabaloy so kapagintaw tano a misongkad sangkoto a tano na ibarat iyan so sunnah o Nabi. So sunnah o Nabi, manga oripn o Allah, anda dn i kaliba o sunnah, na miyagoyag so bid'ah. Na anda dn i kaliba o sunnah, na miyagoyag so manga taw a di kaliba sa kapagintaw. Manga oripn o Allah. Kadaklan sii rktano a manga Muslim a ipkhararangit iyan o ba taw a kafir, odi na Kristiyan, odi na Yahudi. Ogaid na so paparangayan tano na mawatan sii ko sunnah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sabnar a tig o Allah a miyadn rkano so Nabi niyo a iyan a sandingan a aya niyo perawatan sii sangkoto a mapiya, sangkoto a taw a sandingan so mapiya. Singaningan so Allah sii sangkoto a mapiya. Manga oripn o Allah. Anda dn i kadaratan o sunnah, na adn a resulta niyan. Pmbaloy tano a manga taw a manga oraw i kadosa. Pmbaloy tano a manga taw a manga pambid'ah. A giyoto so pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sadn sa maoma rkano a kapantagan a magintaw a maoma niyan angkoto a masa a titho a masa a parak. Fa alaykum bi sunnati. Na paliyogat rkano a tig o Nabi a aya niyo pn'ga so sunnah. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Na go so sunnah o manga khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Wa addu alayha bin nawajidh. Na pagkapn iyo ron a tig o Nabi a manga panayaw niyo. Ino pn iraw so Nabi a pagkapn iyo ron angkoto a manga panayaw niyo. Da iraw so Nabi, kapatn iyo ron so mbalaan iyan. Ka kagiwaraan a manosiya, anda dn i kiyapn iyo ron, odi na kiyasakit iyo ron, ogaid na so titho a mu'min a awidan iyan so sunnah, a awidan iyan so Qur'an, a ipagintawon iyan, na anda dn i kiyarga iyan ron, na anda dn i kiyasakit iyan ron, giyoto i pitharo o Nabi, addu alayha bin nawajidh, kapkapn iyo ron angkoto a manga panayaw niyo. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na pananggilai niyo angkoto a pindot o agama. Kaya di pn a sabagi sii ko manga taw a da iran sabota so bid'ah. Ka tig iran a ustad na di ka pnggda ko sa kasabanan, di ka pnggda sa trak, di ka tig iran, di pnggda sa trak, di ka pnggda sa trak. Kna ba man aya pnggda sa bid'ah na sa doniya. Badi'us samawati wal ard. Aya pnggda ko miyangaoona a kisi ko Muslim na pnggda sa Giyoto so katharo o Ibn Fadil a habang ko miipotang ko marami ang nagbabago. Giyanan so kaoyagoyag sii ko doniya. So kabasa o manga loks tano a manonotik o manonotik, maikot so ragon, na kasalimbombang. Na giyanan so kaoyagoyag ko kaoyagoyag so kaya niyan. A oman minisibag iyan ko a masa na kambobowan angkaya doniya na kna bo bid'ah, kna bo agama. Kna ba oto simba sii ko asay na matag a miyababa. Ogaid na so sunnah a inikinigori sangko a agama na sadn sa kirigaan o Nabi na di khapakay. Di khapakay a miyababa. Aya katarima o sa simba sii ko Allah na dowa. Al-ikhlas. Ipantag bo sii ko Allah so simba. Ikadowa na al-mutaba'ah. Giyangkoto a kiyatagina ko sunnah o Nabi. Giyanan i katarima o simba. Anda dn i kabaloy o manga Muslim a miklg a giyangkoto a okit iran a pphagintawon iran na kiyadamdam so agama na karani iran sa giyangkoto a kapakay o manga Muslim. Mabaloy so manga Muslim a miyokit angkoto a btad iran, angkoto a Qur'an a apiya dn i btad iran na ipagokit ko Qur'an. Na mala ko Qur'an na ipagokit ko sunnah. Ikadowa i pagintaw o manga Muslim a o mala kiran angkoto a tlo a btad na miyadingit a dowa giyangkoto a pagintaw iran. Ikatlo, al-itba' ijma' as-salaf. Giyangkoto a kaonoti sangkoto a kiyaonotan sii ko miyangaona a manga salaf na manga pipiya sangkoto a pagtaw. Antaa oto na ipoon ko manga sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Giyanan so manga sahaba a pitharo o Nabi a kapiti niyo so sunnah, nago so sunnah o manga khulafa ar-rashidin. Sadn sa pitharo o manga sahaba na kna ba oto pmbtowan sa bid'ah a manga sahaba o piyakiya sa Nabi a sadn sa pitharo iran. Sadn sa pitharo iran na pmbtowan sa sunnah. Tonganay iran so manga bid'ah hasanah, giya na bid'ah a mapiya. Na giyoto a kisowa na asal iyan ko agama, datar o kiyatiraw iyan o Nabi, aya ko kapaandapan o Umar radiyallahu ta'ala anhu. A sii sangkoto a di katiraw iyan o Nabi. Na sabap sa giyangkoto a manga taw, sabap sangkoto a manga sahaba na da dn a khailay iran a galbk o Nabi, galbk a mapiya i karani sii ko manga piran di murad-murad. Na sabap ko na inibgay o Nabi so katiraw iyan, ka ikowan o Nabi o ba giyangkoto a katiraw iyan. Na ba bdn baloy o manga taw na wajib giyangkoto a katiraw iyan. Na so kiyadaan o Umar radiyallahu ta'ala anhu, na giyoto giyangkoto a katiraw iyan, ka adn a pakasabi. Itiraw sa bid'ah. Kagiya miyapasad iyan. So, kimbegan ko wajib na so sunnah. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So, kiniyokitan o manga sahaba radiyallahu ta'ala anhum sii sangkoto a agama. Na isa na sangkoto a manga Muslim. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Na timotimo na tig iyan so paratiyaya o manga taw ipoon ko Umar a kadndn o manga taw ko sangkaya a Muslim. Na pakaisaisaan angkoto a paratiyaya iran. Na itimbang ko paratiyaya o Abu Bakar a da on a kasabi ko paratiyaya o Abu Bakar. Ipoon ko Abu Bakar, ipoon ko Umar, Uthman, Ali, kadndn o manga sahaba. Na kadndn o manga taw a miyagintaw sangkaya doniya. Oriyan o Rasulullah, na iran dn a so paratiyaya o Abu Bakar. Iran so paratiyaya o Abu Bakar. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka antonaa o manga da i resulta angkoto a btad o manga Muslim, odi na btad o manga mu'min. Amay ka mala siran sangkanan a kitab a giyanan so Qur'an, na mala siran ko sunnah, na mala siran ko kiyaompoman ko manga sahaba, na mala siran ko kologan sangkoto a btad iran. Khabaloy siran a manga Yahudi, khabaloy siran a manga kafir, khabaloy siran a manga Kristiyan. Pat a khabaloy siran. Adn a piyay ka sii rktano, adn a manga Muslim a di ko ipantag sa katoto a manga kafir. Ikadowa na khabaloy siran a manga Muslim. Na pira i manga pananakoto sii rktano sii ko manga loks tano a di ko tolon-tolon. Ba pira i manga ngayat iran sa tolon-tolon. Ikadowa na khabaloy tano a manga baradosa, maoraw sa baradosa. Ay, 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 Opo na tig iran a kailangan ko simba, manga rarangit ito rin sa manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba kibayaan o manga ulama a giyangkoto a kaolog tano sii ko naraka, aya maana niyan na ipapakaligtas tano sii ko naraka. Ino iran a kipisagda so manga bai. Ka pitharo o Sabap sa kapiyapiyaan iran. Katawan iyo so kiyapakapona o Balaam so Musa radiyallahu alayhis salam. Aya kiyabinasa o Musa alayhis salam na miyapantag sa babay. So Balaam, aya tindg o Balaam na pd skaniyan sangkoto a oriyan a tatarimaan o paratiyaya niyan. Na sabap sa giyangkoto a taga Lawan sa rana kaya di pakapatay na tao Muslim. Na piyakapangni angkoto a pagtaw so Balaam. Sa tig iyan a pangni ka sa malaikat a ba na ko Musa. Tig o Balaam a malaikat a ba na ko Musa, a so tig iyan so manga oriyan a marani sii ko Allah. Ogaid na da a lawan iyan a marani sii ko Allah na so manga nabi ago so manga rasul. Nabi iyan a tig iyan a di khapakay a ba iyan pangni sa kamoraan. Na sabap sa giyangkoto a so Balaam a kna ba skaniyan nabi ka matag a awliya a pagawii angkoto a poso iyan ba kna ba manga nabi a ma'sum sangkoto a kambaradosa. Na miyagawii angkoto a pagtaw niyan. Di gani na sambarang-barang. Sabap sa giyangkoto a di niyan kambarawa sangkoto a pagtaw. Na tig iyan a aya maana a pagtaw sa mapimona siran. Na tig iyan a tig iyan a pagtaw niyan, antonaa i kapipit o Nabi Musa alayhis salam. Na tig iyan a pamimili kano sangkanan a manga tata iyan a manga babay. Na pakatorosan iyo siran, na pakasowa niyo sangkanan a kampo o Musa alayhis salam. Na miyakatorosan iyan o manga tata iyan a manga babay. Ha? A so tig iran a igira miyailay ka na apiya angkai bo di mata-mata ka na pantag sa mangni, pantag sa mata ngka. Na piyakandolon sangkoto a kampo o Musa alayhis salam. Na oman i isa na so isa ko komandar o Musa alayhis salam. Dowa niyan a komandar ko manga sondaro. Na kinowa niyan so isa ko babay a tig iyan a antonaa tig iyan, antaa tig iyan i maganora. Na kiyasiyan a giyangkoto a isa ko komandar o Musa alayhis salam. Na miyakaoma kiran a giyangkoto a sakit a virus. Na antonaa niyan a pagtaw iran, pagtaw o Musa alayhis salam. Na giyanan manga ori ko manga isa a pagminasa tano na so manga pangdaan rktano a manga ori na di tano paginngkaan. Bnar-bnar kita tano sangkoto a maporo ko manga lawin tano. Maporo sangkoto a manga kowarto tano. Ini na pagawat-awat tano ko manga tano kiran. Kalalain iran niyan. Inangkaan tano a gay so manga moriyataw tano. Kay pidawa tano iran sa alongan a maori. So manga bai iran, pidawa niyan sii ko manga loks iyan. Paganay ron so mama iyan. Ikadowa so bapa iyan, ina iyan. Ikadowa so bapa iyan, ina iyan. Ikadowa so pagari niyan. Ino manga dn, ino ba, ino? Ama ko lay. Ini dn ko wata ka so Islam. Ino manga dn, bapa iyan, ini dn ko pakiwatan sa Islam oto. Apiya kiya pmbdan a bndan tano na inawatan iran sa Islam oto. Ha? Pmbali tano a manga taw a manga waraw sa kandosa. Na anda i kabali tano a manga taw a manga waraw sa kandosa na pntarin o Allah. Pmakawaan tano ko manga ingd tano. Pmakawaan tano, kada ambalas tano a di tano kiyotan so manga antonaa ba ini na kabaya tano a manga Muslim na bali kano sa iman ko. Ay na ino di so Allah, na pitharo iyan, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati layastakhlifannahum fil ard." Mataan a tig o Allah, ka ini promise iyan kano, pamaparatiyaya kano sa paratiyaya na di tano sa manga sahaba. Na anda iyan kiyada ko manga Muslim sa masa iman, makalilak pa so manga Muslim. Kay maibarat iran, maibarat iran sangkoto a so barangit. Ay igira manga ori o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo antonaa ba ini na kapkapas pagpinta tano. Ogaid so kapagpinta tano, apiya anda tano matano sangkaya karagatan. Sa giyangkaya pira-pira iyan a mipagintaw tano sa Qur'an, mipagintaw tano sa Sunnah, na pnngn tano so manga totholang ko manga sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Sii ko manga totholang. Ino manga di katawan a so totholang sii ko manga nabi. Ino manga di katawan a so totholang ko manga sahaba, taman a piyarasa iran so Salman Al-Farisi na podiyaw so koto na ipnta dn ko Arabian. So Bilal. Na ipnta dn ko Farisi, na ipnta dn Arabian. So Ubaidah, so Khalid bin Walid. Ino manga di katawan a manga sahaba. So Abu Ubaidah, na sii sangkoto a kiyapakay niyan ko agama na aya niyan isold na so mama iyan. Sii sangkoto a kiyapakay niyan. Na sabap sa giyangkoto a di niyan katharo a kiyama iyan na riyan so Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, riyan siran so Abu Ubaidah. Na bnar bo pakarani so Abu Ubaidah. Kagiya maporo manga ri na so mama iyan, na aya niyan isold na. Aya niyan Ogaid na giyangkoto a paratiyaya o Abu Ubaidah na totolan sa niyan na piyanogolan iyan so olos iyan. Iniiza on o sabagi ko manga sahaba, ino ko apo a tig iyan a ba ka di pkarani ka di kapagaraw oto. Tig iyan a kna ba tig iyan a ba tig iyan di giyanto. Na ba ko miyalap, aya maana tig iyan na di pkarani ka di pkarani sa sabat a giyanto so. Na miyaraw ko manga sahaba, apiya dn so manga bapa iran na mipantag ko agama na inigolalan iran. Wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum wa li dhanbihi wa sa'iril muslimin innahu huwal ghafurur rahim.